Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfauna venfa bima allamtana. Ey Allahım, bizge faydalı ilimlerge nail olmağa nasip eyle ve bu ilimlerni öz ayatımızda tatbiq yaşattırmağa Nasip eyle, ya Rabbim. Ramazan mubarek ayınıñ çerçevesindemiz, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar. Ne qadar büyük olğan, faziletli olğan bu ayın aqqında nice nasiatlar berdik. Amma kene de, belki de, bu büyük ibadette Hatalar yapa bilemiz, çünki insan nisyandan kelir, yani unutur, ğafletke yani çöker, tüşer. Ve elbette ki, Alla subhane teala epimizni muafaza eylesin. Ve onıñ içün, baqıñız, İbn Abbas, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emcesiniñ oğlu, Radıyallahu anhuma, olardan ikisinden, onıñ emcesinden, Abbastan ve onıñ oğlundan, Abdullah ibn Abbastan razı olsun, böyle buyurdı ki, Farada Rasulullah, Resulullah farz olaraq qıldı, neni? Zakât-ül-fitr. Zakât-ül-fitr ve sadaqat-ül-fitr aynı manasını taşıy, fıdır, fıtır sadaqasını ya da zekât sadaqasını, zekât fıtırnı. Farz olaraq qıldı. Ve bu rivayette İbn Abbas sebebini añlata, ikmetini añlata. Tuhratan lis-saim, oraza tutqan kişini temizlemek içün. Neden temizlemek içün? Minel, minel-lağvi ver-rafas, boş laflardan, pis laflardan, yani belki de oraza tutqan kişi pis laflar orazada ayttı. Boş laflarda bulundı. İşte, onı temizlemek içün Resulullah bu sadaqanı tayin etti, farz olaraq tayin etti. Yani bu fidye manasını kibi taşıy. İnsan onı beriy ve Allah subhane teala oraza tutqan kişini böylelikle temizley. Ve soñra İbn Abbas devam ete ve ayta ki, Femen eddaha qabla-s-salâ. E, sizden birisi bu sadaqanı bayram namazından evel çıqartsa, berse, o, sadaqatül-fitr, fıtır sadaqasıdır. Ve eger bayram namazından soñra eger berse, fehiye sadaqatun mine-sadaqat, yani fıtır sadaqası kibi sayılmaz. Sade sadaqa kibi sayılır. Onıñ içün bunı qaçırmañız, bunı biliñiz ki, er bir kişi bu fıtır sadaqanı çıqartmağa kerek ve faqır-fuqarelerge bu fıtır sadaqanı tarqatmaq kerek. Ve aynı rivayette İbn Abbas bunı qayd ete ki, tu'meten lil-mesakin, yani faqır-fuqarelerni aşattırmaq içün. Olarnıñ aşqazanını toldurmaq içün, işte, paylaşmaq içün nimetlerden. Allah subhane taalâ bizni, epimizni pis laflardan, günahlardan temizlesin. Allah subhane taalâ yar verdi, yardımcımız olsun. Ve salillâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.